Ni rumah nan godang pun etek. Ndak ado panghuni doh. Kama urang-urang ko, Tek? Ah, lapiak tu ndak ado lapiak tu, Tek. Ah, iko lapiak purin urang tu. Baru lah datang urang tu, baru datang. Ha. Iko nan lapiak purin Komang Ampek Boleh, Komang apo lah? Iyo. Oh, deh, barek buruak nan manuang, Tek, lah tabukak pintu tangah hari. Lah buruak bana manuang, a nan taraso dek Etek? Yo, nan tuo lah dijapuik juo dek Tuhan. Iyo, iyo. Tingga nan ketek-ketek ajo lai. Sudah itu lah bara bulan lamo urang. Pakar adat awak lah dipanggia pulo dek Tuhan, Datuak Tumbi. Oh, jadi nan tapikia, Tek, sia ka mangganti itu, Tek? Ndak itu, dah, ndak. Tompek batanyo indak ado lai. Lah tingga nan ketek-ketek ajo. Bajaga samo godang kecek urang tuo saisuak. Ha, jadi, sia nan ka disalahan kini, Tek, kalau masalah itu, Tek? Indak ado nan disalahan, dah. Cuma parolu awak ko baiyo batido. Kok a nan ka dibuek jo mufakat. Iyo, iyo. Dan nan ka lomak di awak sorang-sorang ajo. Sudah itu, jan pulo manyapelean atau mamandang-mandang enteng adat lah. Iyo, iyo, sabana itu, Tek, itu bana nan taraso dek ambo kini, Tek. Iyo, manyapelekan adat, ndak ado urang kini. Cuman, dek indak tahu kan bitu ah. Iyo. Ha, ado cako dek Etek urang ka barulek, dipanggia, dipajak. Den jan dipanggia, dipajak, datang ka rumahnyo, iyo ndak buliah samantu, Tek, kalau awak dipanggia urang tu, nak jantan, urang jantan manggia awak, di Tujuah Koto ka. Hanyo, baluruih bapatuik. Iyo, iyo, iyo. Jadi, nan patuik, yo, batopiak bondua bajalan ka rumah tanggo. Oh, itu. Sia nan manyalang? Urang nan ka barolek. Oh, gitu. Kok, bapak, atau baduo jo mamak. Nah, sobok anak jo kamanakan, ka dinikahannyo. Oh, baitu. Baitu ah. Kan awak kok barolek tu, yo. Cukuik dek lah zaman modern kini ya, melalui WA. Tanpa mengurangi rasa hormat, rasa apo je dah. Tapaso jo WA den tarimo. Dek urang nan manarimo lai, tapi dek urang ndak manarimo, ndak apo je dah, Tek. Ka pai barolek saman itu gitu ah. Iyo, itulah nan dikecekan cako. Dikecekan manyapelean adat. Nah, bongih urang beko. Iyo, iyo. Barek baitu. Potang awak barolek pangulu, mamuntiang. Bara banyak datuak-datuak nan di Pati Ambalau, di Talago. Bara dana nan awak kaluean. Ha? Iyo, iyo. Tapi kenyataannyo, awak kecek, di urang kini, urang zaman now ko. Nan simpel-simpel ajo, melalui WA ajo lah. Iyo. Itu nan ndak sasuai alua jo patuik tu, dek? Iyo. Oh, baitu. Tapi kok maulang, lah poyuak ka rumah tanggo. Ndak ado nyo. Inyo gitu. Indak ado dah. Tompek baposan indak pulo dah. Nah, kami lah datang kian sariah. Jan lupo, tanggal sakian oleh wak dah. Tu ndak baa dah. Oh, iyo, iyo. Yo, kini kadang-kadang tek, yo nampak dah, wak, nan ndak patuik diundang, baundang jo gitu, pakai surek. Yo. Nampak dah, wak. Oh, lah kurang kini tek, urang manggia-manggia tu, nan apo-apo ajo nyo. Itu, oh, lah dipanggia pakai nasi. Tu ka rumahnyo dipanggia pakai nasi tu, pulang lah baboreh pulo gitu. Yo. Oh, itu tu di bidang a tu, tek. Istilahnyo, Dima lotaknyo urang ko panggia nasi jo boreh itu? Anak luruih nan patuik. Oh, baitu. Nah, bini mamak. Sudah itu bini dunsanak. Iyo. Nah, sudah itu ipe jo bisan. Iyo, iyo. Nah, itu iyo babao nasi, pakai nasi, pakai silomak. Iyo. Ah, jadi, zaman kini ko, a nan taraso di ati ketek-ketek kini ko? Baso-basi lah kurang, budi bahaso, baso-basi lah kurang, budi baso kini lah jarang, kan baitu ah? Iyo. A nan taraso dek etek untuak nan ka depan ko, nan lah banyak model pemuka-pemuka nan tahu jo alua jo patuik tu lah maningga gitu. A nan taraso dek etek, nan tarakhir, nan taraso di diri etek kini ko gitu. Iyo, basamo-samo kito gitu ah, jo musyawarah, malestarikan adat nan awak kecekan basamo, nan manjadi, namo ko, adat basandi syarak nan awak batulih babaco. Iyo, iyo. Syarak basandi ka Kitabullah. Iyo. Ha. Syarak mangato, adat mamakai. Itu nan awak apo nah, di mama mangecek. Iyo, iyo, iyo. Tapi pek palaksanaannyo, kadang-kadang lah kurang sasuai. Iyo, iyo, iyo. Ha, pek itu ah. Ah, itu nan dikecek alua jo patuik deh. Yo. Ah, iyolah, Tek. Mungkin sampai di situlah carito kito dulu kini ko. Iko ciek lai. Anu, Tek, bitu anu, Tek. Kalau poi manyandang ka nan patuik-patuik. Oh, baitu. Kini, kalau sabonai bana, ka mamak wak manyandang ka bini mamak, kan? Iyo. Iko mangecekan baso tangga sakian awak ka batando ah. Iyo. Nah, copek, kok ndak bini mamak tu, copek ociek, tolongan ka dapua. Ah, ndak pai barolek, suruah lagi tu. Ndak pai barolek ajo dah. Ah, sudah itu, amak den loreh ociek jo amak den datang. Iyo, iyo, iyo. Mananti urang. Ah, tu bakecek ndak? Iyo. Ah, sudah itu, kini inyo ka barolek. Lah. Dek bawah tu salinan tek niaknyo. Nasi ditungkuih jo palastik. Iyo. Sudah itu, samba kin baiaklah, lah bagonti jo tolua. Iyo, iyo. Ndak rancak, indak manakah. Kalau ka baradat, ka baso-basi, manuruik luruih jo patuik, manuruik rancak jo takah. Kok baitu nah, Dek? Inyo tu maraso, daripado apo, botol mambuang nasi kok baitu? Yo, ndak baa dibawa jo plastik dah. Dimasuakan ka dalam mangkuak. Oh, jan plastik. Jan plastik tu diapoan baitu, ha. Oh, itu alua jo patuik namo tu, yo. Alua jo patuik jo namo. Ah, iyolah, Tek. Mungkin waktu alun suok di tahap nan kaduo suok, Tek. Ah, ko awak dek ka poi pulo, Tek, ah. Ha. Ah, dan tarimo kasih banyak, Etek lai sehat, lai bisa untuak batanyo. Yo, sorry, urang ka batanyo, Tek, sia ka batanyo lai gitu, ah. Ah, wak sambuang suok ka bilo-bilonyo, Tek. Yo. Ah, ko dak tasosak lai kini ko, ah. Yo. Ah, yo, Tek, yo. Yo. Ah, baiklah, dunsanak. Ah, ko lah basobok jo Etek di rumah Godang Tingga. Ah, mudah-mudahan kito ambiak manfaatnyo alua jo patuik. Ah, dan sampai jumpa di lain kesempatan, nanti kita sambung lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.